begrüße euch zur Kundgebung der Frente Unido Amerika Latina. Wir haben heute den Schwerpunkt Militärputsch in Chile 1973. Es spricht Nancy Arenas von der Kommunistischen Partei Chiles und der Chile-Freundschaftsgesellschaft Salvador Allende e.V. Nancy. Querido pueblo de América Latina y el Caribe, querido pueblo de Chile, berlinesas y berlineses, hace 47 años, desde la sede del gobierno, Salvador Allende le habló a los chilenos por última vez con la pasión que sentía por su pueblo, con tranquilidad, valentía y consecuencia revolucionaria, a pesar de que sabía que esas serían sus últimas palabras a todo Chile. Eran las 9:20 de la mañana del 11 de septiembre de 1973 y expresó: yo no voy a renunciar. Colocado en un tránsito histórico, pagaré con mi vida la lealtad del pueblo y les digo que tengo la certeza de que la semilla que hemos entregado a la conciencia digna de miles y miles de chilenos no podrá ser cegada definitivamente. Tienen la fuerza, podrán avasallarnos, pero no se detienen los procesos sociales, ni con el crimen, ni con la fuerza. La historia es nuestra y la hacen los pueblos. Vor 77 Jahren sprach Salvador vom Regierungssitz aus zum letzten Mal zu den Chilenen mit der Leidenschaft, die er für sein Volk empfand. Mit Ruhe, Mut und revolutionärer Konsequenz, obwohl er wusste, dass dies seine letzten Worte an ganz Chile sein würden. Es war 9:20 Uhr am Morgen des 11. September 1973. Ich werde nicht aufgeben. In einer historischen Übernahmesituation gestellt werde ich die Loyalität des Volkes mit meinem Leben bezahlen. Und ich sage Ihnen, dass ich sicher bin, dass der Samen, den wir mit dem guten Gewissen von Abertausenden von Chilenen eingesetzt haben, nicht endgültig geerntet werden kann. Sie haben die Kraft, sie können uns unterwerfen, aber die sozialen Prozesse werden nicht durch Verbrechen oder Gewalt gestoppt. Die Geschichte gehört uns und die Menschen machen sie. Estas últimas palabras de Salvador Allende, difundidas por Radio Magallanes, son una alocución histórica que hoy pertenece al patrimonio cultural y político de la humanidad, con vigencia actual, especialmente para nuestro pueblo chileno. Diese letzten Worte von Salvador Allende, die von Radio Magallanes am 11. September 1973 gesendet wurden, sind eine historische Ansprache, die heute zum kulturellen und politischen Erbe der Menschheit gehört und für die Menschen in Chile von besonderer Bedeutung sind. En Santiago, el Palacio de la Moneda, sede del gobierno, fue bombardeado alrededor del mediodía del 11 de septiembre, lo mismo que la residencia presidencial. En ambas acciones intervinieron aviones de la Fuerza Aérea ante la negativa de los efectivos leales a rendirse a las intimidaciones del ejército y de los carabineros. Así empezaba el periodo más oscuro de nuestra historia de Chile. In Santiago wurde der Moneda-Palast, der Regierungssitz, am 11. September um die Mittagszeit bombardiert, ebenso wie die Präsidentschaftsresidenz. Angesichts der Weigerungen der Loyalisten, sich der Einschüchterung der Armee und der Carabineros zu ergeben, griffen Flugzeuge der Luftwaffe in beide Aktionen ein. So begann die dunkelste Periode unserer Geschichte.
este golpe de Estado cívico-militar perpetrado por el imperialismo de Estados Unidos y la oligarquía chilena con métodos que aún están muy vigentes. Llevaron al país a 17 años de dictadura sangrienta para imponer la doctrina de los Chicago Boys, convirtiéndose nuestro país en el laboratorio neoliberal. La Constitución de Pinochet cercenó los derechos democráticos alcanzados por el gobierno de Salvador Allende y la Unidad Popular, y está vigente hasta el día de hoy. Dieser militärisch-zivile Staatsstreich, der vom US-Imperialismus und der chilenischen Oligarchie mit Methoden vorangetrieben wurden, die immer noch angewendet werden, führte das Land in 17 Jahren blutiger Diktatur, um die Wirtschaftsdoktrin der Chicago Boys durchzusetzen und das Land zum neoliberalen Laboratorium werden zu lassen. Pinochets Verfassung schränkte die von der Regierung von Salvador Allende und der Unidad Popular errungenen demokratischen Rechte ein und ist bis heute in Kraft. En mi ciudad, Valparaíso, se inició el golpe de Estado. En la madrugada del 11 de septiembre del 73 fue interrumpida por el ruido de las botas que corrían sigilosas por las calles principales de la ciudad. En el mar, buques de guerra de la Armada que regresaron anticipadamente de su supuesta Operación UNITAS, operación de maniobras conjuntas de las fuerzas navales chilenas y de la de Estados Unidos, mientras los comandos de la Marina y la policía ya tenían tomada la ciudad de Valparaíso y Viña del Mar. In meiner Stadt Valparaiso begann der Staatsstreich. Am frühen Morgen des 11. September 1973 wurden sie durch den Lärm von Stiefeln aufgebracht, die heimlich durch die Hauptstadt der Stadt liefen. Auf See kehrten Kriegsschiffe der Marine vorzeitig von einer angeblichen UNITAS-Operation zurück, eine Operation gemeinsamer Manöver der chilenischen und US-amerikanischen Seestreitkräfte. Während die Marine- und Polizeikommandos bereits die Stadt Valparaíso und Viña del Mar eingenommen hatten. Controlando las carreteras a Santiago y a otras regiones, habían comenzado los allanamientos y detenciones en los cordones industriales, en las universidades, en los edificios públicos, hospitales, detención de toda persona que les parecía sospechosa de ser contraria a los golpistas, o militantes de partidos o simpatizantes del gobierno de la Unidad Popular. Se produjeron arrestos masivos en operaciones de allanamientos en los barrios de la ciudad. Sie kontrollierten die Autobahnen nach Santiago und in andere Regionen und begannen mit Razzien und Verhaftungen in den Industriegürteln, in den Universitäten, in öffentlichen Gebäuden, Krankenhäusern, Festnahmen aller Personen, die ihnen verdächtig erschienen, gegen die Putschisten zu sein oder Parteimilitante oder Sympathisanten der Unidad Popular. Es kam zu massiven Verhaftungen bei Razzien in Wohnvierteln der Stadt. Los detenidos y las detenidas de las primeras horas fueron transportadas al estadio de Playa Ancha y a medida que aumentaba la represión eran transportados a los centros de tortura de la Marina, del Ejército y la Policía, como los buques Lebu, Maipo y la Escuela Esmeralda, Academia de Guerra Naval, Cuartel Silva Palma y la base aérea de Coquimbo. La atmósfera de terror y violencia inundaba la ciudad y caminar por sus calles era cada día más peligroso porque la delación estaba al orden del día.
Producto de las torturas, fueron asesinadas compañeras y compañeros. Algunos de ellos están hasta hoy día desaparecidos y desaparecidas. La dictadura estableció una red de unos 1.200 centros clandestinos de detención y de tortura y de exterminio en todo el país. Die Gefangenen der ersten Stunde wurden zum Praia Anscha-Stadion transportiert und als die Repression zunahm, wurden sie in die Folterzentren der Marine, des Heeres und der Polizei gebracht, wie zum Beispiel auf die Schiffe Lebu, Maipu und das Ausbildungshof Esmeralda, in die Kriegsmarineakademie, die Silva Palma Kaserne und den Luftwaffenstützpunkt Quintero. Die Atmosphäre des Terrors und der Gewalt überschwemmte die Stadt und es wurde immer gefährlicher, durch die Straßen zu gehen, weil Denunziationen an der Tagesordnung waren. Infolge der Folterungen wurden Gefährten ermordet, von denen einige noch heute vermisst sind. Die Diktatur errichtete ein Netzwerk von etwa 1200 geheimen Haftfolter- und Vernichtungszentren im Land. Hoy, después de la salida de Pinochet forzado en 1988 por plebiscito, seguida por una fase transitoria pactada en un sistema presidencial, estamos más que nunca de pie en la lucha por recuperar la dignidad heredada por Salvador Allende y la Unidad Popular. A la conciencia digna de miles y miles de chilenos no puede ser cegada definitivamente. Las protestas masivas que comenzaron el 18 de octubre de 2019 obligaron al gobierno del presidente Sebastián Piñera a promulgar la ley que permitirá convocar a un referéndum constitucional como vía para aplacar el descontento de ambas capas de la sociedad chilena. Heute, nach Demonstrationen im Abgang im Jahre 1988 durch ein Plebiszit, gefolgt von einer vereinbarten Übergangsphase eines Präsidialsystems, stehen wir mehr denn je in unserem Kampf für die Wiederherstellung der sozialen Gerechtigkeit, einem Kampf, der in diesen 47 Jahren nicht aufgehört hat, weil die Rat der Würde, die Salvador Allende und die Unidad Popular von Abertausenden von Chilenen nicht zerstört werden kann. Die massiven Proteste, die am 18. Oktober 2019 begannen, zwangen die Regierung von Präsident Sebastián Piñera, das Gesetz zu verkünden, das die Einberufung eines Verfassungsreferendums vorsieht, um die Unzufriedenheit in weiten Teilen der chilenischen Gesellschaft zu beruhigen. Este 25 de octubre próximo, mediante un plebiscito, cerca de 14 millones de chilenos tendrán la posibilidad de decidir a través de un plebiscito para iniciar un proceso de nueva constitución y terminar con la constitución de Pinochet de 1980. Debemos asegurar su carácter democrático y popular, porque los enemigos del pueblo tratarán de impedir este proceso. Desde aquí decimos no a la constitución de Pinochet. El pueblo unido jamás será vencido. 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 ¡Venceremos! ¡Venceremos! Am 25. Oktober diesen Jahres werden fast 14 Millionen Chilenen die Möglichkeit haben, durch ein Plebiszit zu entscheiden, einen Prozess einer neuen Verfassung einzuleiten und Pinochets Verfassung von 1980 zu beenden. Wir müssen seinen demokratischen und volksnahen Charakter gewährleisten, denn die Feinde des Volkes werden versuchen, diesen Prozess zu verhindern. Von hier aus sagen wir Nein zu Pinochets Verfassung, No a la Constitución de Pinochet.
Das vereinte Volk wird niemals besiegt werden. Wir werden siegen. Venceremos!